Kan kanay kamo? Kan kanay? Kan engineer. Engineer. Kan Tatay. Ah, kan Marlon. Ada man engineer. Kay mo ini, sir? Hain? Oo, kami nagsukulan didi. Si Engineer Marlon? Hain? Aw, kan Engineer Marlon? Diri. Diri. An didi kami nagsukol. Ginsusukol siguro ni Engineer Marlon ito. Kapit. Oo. Sige. Sige na la ako kung may-ada na kamo result. Oo. Kay sobra na ini tuig nga amon sukol. Yana man la ini. Ano man, engineer? Oo. Sige na la. Ako mga yana nagsukol, adi. Oo, an didi. Kami. Kay 3 hectares man ini, kutob ngadto. Yana man la ini ginkuan, ginsukol. Pero ko na lang sukol. Ito, sukol, kapit man. May mga mon, sir. Kadi man ta amon hito. Ini. It mga kuan ini, pinamustihan ini tag-iya ini. Didto ha. Kay 3 hectares man ini. It amon, kuan. Pumatak ka ng muhon na anhi didi. Anhi dinhi it may ilad man siguro. Adi didi. Kasi diya it may ilarom. Diri may-ada to. Pintar dida, ada it ilarom. Anhi dinhi. Pintar nganhin. Motor, motor. Tada. Oh. Diri, amo to ini, sir. Diri, diri. Dusog daw ini, kay ada dida. Set la na ini, kuan, center. Aw, di man, di man, di man. Ah, di man. Man, oh. Amo ini. Ngadto. Ini man nga may ginbutangan hin ini nga tangsi ngadto. May-ada liwat didto mga poste didto. Libot na ito. Libot. Ay na, di man gawas. Ito na, di man gawas. Ayaw na la, ayaw na la. Amo ini, ya. Amo ini it binutang. Tapos ngadto liwat, may-ada didto mga poste na ngadto. Ini kasi, Kan si Robert ka, sir? Oo. Kan si Robert ka. Ah, nagtawag ako, Sir Jun, pakuha papel. Ah, Engineer Anos ka, sir? Oo. Ah, perfect. Sige la, kay kung may result na kamo, sige na la ako. Kay human naman kami hini. Amo gin-orient ko la ko, amo ini amon pinamutang didto. So, tapos kung ano it iyo result, makuan na la kami. Dapat unta, engineer, ano kaliwat pagkuan nira? Diri, waray ngani problema kay nahuman naman kami. Dapat ngani bago reklamuhan, human na unta ini. Kay para may finding sira nga diri nagkakaasya. Yana, di pa ngani sigurado kung di nagkakaasya. Bangin lugod ini nagkakaasya. So, amo na karsikngon. Sige, oo. So, diri unta magkakaproblema kung pinasukulan ay. Amo na akon. Anyway, pwede man ka, waray man ito problema it pagsukol. Di pa man ngani sigurado kung amo it result. Bada magpareha, di, waray na unta kaso. Di na unta. Kay hadi kasi, pagpatawag ka, sige, kung ano man, ginpasukol na niyo, waray pa ngay-an, waray pa ngay-an schedule. So, yung ginuliatan pa gud ako. Ano ko na yun? Agi kay waray gad ak ito, kay nagsukol la kini, kay tungod ginpipilingan ito nira dida. Di siyempre, pupugngan mo ngay-an hira pagpiling. Iton tag-iya. Waray man ito problema, kay sukol man la ito. Anyway, kung ano iton kuan ito, mag Dito, sir, may ito dito. Kita mo, no? Oh, ito kay 3 hectares ini, an kabugusan ini. Pero niyo, an ini portion la iya. Diri, bug-os ini, 3 hectares ini, ngadto. Oo. Bug-os ini ngadto, may dapat mga poste, usa-usa ngadto. Pasugad ngadto na, kita daw piling ito ngada, ngadto didto. Kita at piling kay napuno, oh, napuno inin piling han una, han pag Tagbang na, sir. Amo na ini. Ini man ngadto. Tas iton tugbang ngadto, naliko kasi tiya, ambot kon pinanguha na nira dida an mga kuan, kay naliko ini hin sugad liwat. Ngadto na it may kan Chua. Sapit, diri it kan Chua, sapit didi, may swimming pool nga didi nga kuan. Di ba naliko ini? Ada dida it kuan hito nasugad. May-ada liwat ito poste liwat. Surunod liwat ito poste. Ini, ada man ini kadastral. Diri ako ini amon nagsukol ini. Pati ito, kadastral man ito. Problema, adi. Diri hira, nagkuan hira nga. An siring kasi ha akon dida han pagpatawag, questionable kuno. So, kuan, questionable an papel. Aw, diri ak makakabaton. Kay ako, nag-survey man la ako han lot number. Kun, oo. Amo ngani kay na, kuan na la ako kun may-ada na kamo result, kun ano. Sir. Ana. Diri makuha na, ana. Ano kon? Kanya duha engineer. An nahitabo kasi, an kapitan tumawag. Ko nga waray engineer. Siring niya nga may-ada didi, may-ada. Sabi ko, mga kami, kay private ini. Oo, kay kahuna ko. Siring ko, una ko nga waray titulado. Pabay-i hira nga duha mag-survey. Oo, oo. Kay bangin it ira survey na magpareho. Oo, magpareho. May problema. An amon kasi sistema, bago ini niya develop, nagpa-filling hiya, so nagpasukol hi Robert. So pagpasukol niya, ginsukol la namon. So naiha na, naiha na, naiha. Han yana na, diri ako maaram na han sitwasyon, tungod siguro hini nga naglinsa na hira. Ada, ginpatawag na ini, nagkuan. Di ako, kumanhi ako, kahuna ko nga may conflict nga, na may-ada na ba nira resulta? Waray pa ngay-an nira survey. So, di ako, sumira ko sing, diri, pagsugad na la kita ini, pa-survey na la kamo. Then, after survey, kun ano it resulta, Amo na it pagkita. Oo. Amo, siring ko kay bangin pag-survey didto, maon ito. Oo. Waray pa man ngay-an, kuan. Yung siring ko, kapitan, kun mag-survey na hira nga duha, Oo. Kay bangin magpareho, di waray samok. Kun nag-empate, siya ko, pabutangan mo, ho. Oo. Kun gusto mo, Kap, baga, pwede ako baga magkada, kun baga hain, baga kuan. Oo. Iya, gin-request niya ni Kapitan, kay kasiring na, oh, kay na, diri, I was thinking, kanya ka ni Sir Robert na siring. Maimuhon na hira, maimuhon na liwat hira. So, pag-determine kun hain nga mo it tama, so, diri. Di ba, an aton dinhi ginkasarabutan, mapakadto kamo ha barangay kay makuha kamo hin engineer. Tapos, after niyo pagkuha hin engineer, mahatag hi Sir Robert hin mga 2 weeks para kamo makakuha. Tapos mapahibaro kamo nga magsusurvey kamo. Kita, kita. Oo, asya ngani nga magsusurvey kamo. Siya, nahitabo dito barangay. Oo, amo ngani adto nga pagka, nasiring hi Sir Robert, nga pagkabuwas, ipalagbok niyo para recorded kun san-o kamo makuha. An iya timeline buwas, Wednesday. Oo. Pagkuha kamo engineer before Wednesday, an timeline niya buwas. Diri ito amon nakasarabutan dinhi. Hala, mauna ako kay may seminar ko ngani. Hala, sige, engineer. Matawag na la ako, matawag na la ako. Di kun pabutang nga la hira muhon, kun diri nag-empate, di, waray na, kasama. Oo. Sige, engineer, salamat. Sige, dali ako. An siring kasi adto ni Sir Robert, in kaso kuno, oo, sige, thank you. May-ada ngani kuno empate, amo nan pagtawag ha ira. Kan engineer kun tapay, oo. Kun mga agency. I was thinking, ito an istorya, klarado man. Na may muhon ini, may muhon adi. So, which is correct. Oo. So, nagtawag ako ha iya, pagkuan, kun hain ini ngay-an nga muhon it tama. Kun hain kuno it tama na, sige, Sir Robert, susundon ta. Yana, kay di man ak maaram nga amo ngay-an it sitwasyon, di waray, oo, nag-survey anay kami. Pag-survey namon, after pira na ka tuig, amo nan pagsiring. Oo. Pero waray pa kamo ngay-an magbutang hin muhon. May-ada na. Tuman ngani ngadto pa. Amo ngani na nakalinya kay may-ada na kami ginbutang. Sige la, sige la, hira la, may-ada man. Oh, sige. Diri, diri kita ito pa. Sige, sige. Adi man si, ko, engineer ano, adi. Adto man ni engineer kun tapay. Di nagpa-witness ka, di maaram magbasa. Ma-witness ka pa. Good morning, sir. Good morning. Oh. Diri makalabot hini, kita iton property. Ano nga engineer nga duha? Maaram ako. An akon siring hira, kun diri magkaarasi it duha nga surveyor, kamo it Oo, amo na. Para magsiring nga papakanhi. Diri, ginaghunahuna naman ko nga ini nga mga mohon, established na ba? Sige. Inin, kun diri maghinan-o sa nga surveyor niya. Waray pa ngani. Anyway, di na ak ma-witness kay that simple, ano nga, di man ak maaram magbasa it kuan. It mga X-rated, pwede ako. Bas, amo la in. Matawag na la kami ha imo, Toy. Engineer. Dagos mo lagi iibat istorya. Nagsiseryoso kita. Diri, kay patawagan la ako. Ano man akon pagkanhi pag-witness, di man maaram magbasa it teleskopyo. Ah, pareho, pareho kita. Ako, diri, ayos, ayos, an akon interpretasyon. Ta, ini nga mohon. Magkukuan ko ta kun Hello. Kun kamatuoran nga mohon, ang pagtawagan ko. Good morning. Oo, adi naman kami. Adi man ni sir. Sige. So, ano man, Sir Robert? Ano man, engineer, kami anay it mauna pag-survey, relocation survey. Oo, kay kami nag-survey na kasi kami. Kon may diferensya ta amon survey, magsi-sit in kita. Buwas, pwede na kita mag-survey. Diri, yana, ano kaya? Ano na ka engineer? O, sige, oo, sige na. Nag-okay man ni engineer gihap. Oo, oo. Sino man an iyo engineer man, ah? Engineer Romus Granada. Ay, ano? Romus Granada. Ah, Granada, sige. Concrete fencing. Waray ano? Waray pa. Oo. Waray pa ira mag-apply. Sige, lani pa, sir, lani. So, di na kita ma-witness. Buwas, ma-resolve hira kami, tapos naman kami. Kita, oo. Kung tama. Kay dapat ngani, na-come in la ako kun an nag-survey ha iyo, may diferensya, ma-come in ako. Kay kun pananglitan waray ngay-an, diri na ngay-an kailangan, kay ma-conform man la hira namon sinukol. Amo ngani, ma-come in ako kun may conflict, kay mag-iistorya kami. Hain it aton, hain it aton. Ini man, adi man it kuan hini, ini man hini. Amo ini hiya, tikadto. Nasugad ini ngadi. Reference point. Diri, amo gud ini it kanan title, oo. Amo ngani ini nga gintadong ngadi, oo, amo ngani nga gintadong ngadto. May-ada liwat didto poste nga ginbutang. Poste ba, poste? Adto nga poste, waray mohon. Diri, poste ito ginliwanan nira mohon kay pinanmuste. Diri, didto katapusan, engineer, ano ta adto? Mga poste lagi daw nga ginpamutangan. Engineer, ano yun din eh, pa-straight nga nang iyo, patadong ngadto. Oo, oo. Mas nang tingin niya amon tuna, pinakalas. Sige la, sige la, kay diri man ikaw engineer, diri man ikaw mag-i-interpret it mapa. Oo. Oo. May dara ko man iya ginhatag nga sketch map. Di magmaram gyud. Pareho kita. Pareho. Dapat it engineer niyo it masiring nga slanting. Waray ka lang makakuan. Sige. Oo. Kinahanglan tumawag pa it city surveyor kay waray pa man. Oo, tatagan anay kamon chance. Diri anay ma- Engineer, why na-miss ko pala. I was thinking na may mohon na. Oo. Kay dapat ngani, nakam- Sorry, ha. Sir Robert, sorry, ha. Sige. Ano man, makuan la, ma-proceed la kamon process niyo. Oo. Kay kami liwat, ma-come in kami kun may-ada na resulta. So, yana, engineer, ma-waiting ka it result. Oo, ma-waiting la ako it result. Okay, very good. Dito ko ng meeting, di ko na ko engineer. I was thinking nga ini may mohon na. Ha? Ini may mohon na. So, which is the correct mohon? Di, an akon pag-interpret, ma'am. Kung tapay. Oo. Kay para kun hain ka na si Masir. An akon pag-interpret, ini nga ira, kay may-ada man ginbilin ni ma'am ngadto ha akon office nga mapa. Oo. So, an ira, subdivided na an ira. Oo. Pero diri ako maaram an sitwasyon kun na-actual field survey na ba ito nga gin-survey. O kaya gin-survey la, dida la anay ha table. Table para la ma-subdivide among heirs. Aha. Nga ha, waray pa ka-implement ha ground. Actual. Oo, so amo na akon pag-intindi kami, kay bug-os man ini nga kan Sir Robert nga 3 hectares, iginpinasukol na ini niya han una, kay nagpipiling hiya, bangin maglahos ba niya piling. So, iya ini ginpinasukol. At that time, han amon pagsukol, ginpinilingan ito niya dida. So, naiha na ito, naiha na. Anay, diri la 1 year. Anay, Sir Anos, hain man ini nga lote, apiton kun utap? Kita kini pag, ito kasi nga utap, ano, ito nga utap, pareho ito San Jose, pareho ito Anibong. Ano na, tag-usa la it nga barangay. Yana, yana, ito nga utap, kuan na ito, ini, Bagan damo na nga barangay, ginhimuan na nga mga number, mga kuan. So ini, ha title, utak ini. Pero diri ako maaram it iyo, ano ngaran hini? Kun ano nga barangay hiya nabilong yana, kun ha Apitong or ha Utap. Pero ha title, Utap talaga. Maglukat ha Apitong hin business permit, diri ha Utap. Di, pwede man ito niyo questionon, tag-iya. Kamo na lang pag-question. Gusto mo ma-question kay si Robert. Kay dito man si Robert. Kamo na lang pag-question. Pero ini yana, nag-apply ini hin kuan, fencing permit. Waray pa. Waray. Waray pa niyo fencing permit ha barangay. Diri man ako. Waray ngani nagsabot. Waray ngani nagsabot nga magpe-fencing. An ako kay nagsukol la ako adto pa. May-ada ako nga nagsukol. Diri la ini 2 years na. Ako ngani, ginrecommend ko ngani ngaran kay na. Oo. Pagsiring ni Chris Timokya, diri ako iton. Nagbaribad gud ako. Amo ito nga, kami liwat, naghuhulat la liwat kami, kay kahuna ko nga, an conflict dinhi hin boundary, may-ada na result niya. Na-found out ba nga, uy, it iyo pagsukol. Kay kun an iyo ginrereklamo ini, waray ini labot it survey. Deklarado man. Deklarado siring ni Sir Robert. Dismuhon an Dismuhon, which is correct. So, amo kita. Diri, nag-assume. May para magkuri, kun hain kuri kini nga Muhon. An timeline niya Wednesday buwas. Tingko, much, much earlier, tungod ni Colonel matawag. So, Tuesday yana, tinangdo mo, kay nga ni Marlon, tinangdo. Sabi, so, nahingain. Dili makakadi, Ma'am Conso, kay an iya asawa may patawag sa Malacañang. Sige, ay na ito, Mary. Sige, so, kay ano man ito yung engineer niya na makanhi? Maupod sigurado, adi na yung tikanhina. Sige, mahulat na la ako kun may-ada na result para So, pahuway ka la anay. Sit in la anay liwat kami. Kay Pahuway la anay. Para matuhay liwat kamo. Engineer? Oo. Tawagan ito, hi, tawagan hi kuan, Sir John, sige, nga waray ini kuan, fencing permit. Oo. Kay, kun, kuan ini, kun ano pa ini, iton, siguro, ito, ya kay puro pakyaw man tiya, pamati ko't nag-aarreglar ito, an, ano ira, kontraktor, ini. Adto nga nakanhi ngani nga usa, nga ginpakianhan mo ngani, anak ka. Bangin amo it hira it nag-aarreglar han mga permit-permit. An usa. Ako ngani, permanente ngani, tingmo ngaran ta ginre-recommend basta may mga tuna. Di kay ako, ma'am, waray man ako problema. Open man la ako. Kilala ko iya, diri iya malisbot. Oo, diri man. Personally, kilala ko tiya. Pag siring nira, may usa pa di nga kaso nga Christy Mokya, ko di kiton. Kay diin man hiya nagkuan liwat, ani kaso. May-ada gyap gud an ginkuan nga engineer Mokya. Diri ko marawat. Kay Kadi na. Sige, adi na kami naghihinulat. Sige. Sige, ma'am, sugad na la ini anay. Kay ako, waray mak problema, ada man la ako, one phone away. Nakadto ngani hi ma'am. Sige, ma'am. Ala. Okay. Amo yan, akon ngani kukuhaon pagkuan, only to find out. Oo. Waray man la liwat ako sabot liwat hini, kay naiha ko na lagi ini hadto pa. Okay, okay. Sige, ma'am. Thank you. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Ada man la ako ha office. Oh, ha ako na office la. Just in case, ano, tawagi la ako, ma'am. Sige, sige. Oo.